Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Ke tlo dira recap about Monakwetu season 4 episode 9. Baba Mkazi o tsamaile a ya go Baba Mseleko a mmotsa gore o nyaka go nyala mosadi wa bobedi ka ge ile gore ka koko wa go a go sane le motho e leng gore wa dula jalo o nyaka mosadi wa bobedi o e leng gore o tlo dula ka motseng o la kgona go hlokomela kgona go tsosolosha motse wa koko wa gwe gomme Baba Mseleko a sepela le yena ya go ye le yena go Mamkhulu ga fihla Mamkhulu ba dutse le mogotse ya gagwe a fihla Baba Mkazi a botsa Mamkhulu gore yena o nyaka o nyala mosadi ya bobedi ka ge ile gore grandmother ga wa ihlokofetse ena gona le motho e leng gore o šetse ka gae mosadi a mathoma napara hao o ikemišeditše gore o nyaka mosadi ya bobedi be ke sa nagane gore ka le nna matšatši ka ba wena e leng gore o nyaka mosadi ya bobedi ka ge ile gore ga go ne le selo se se mpontšhitšeng gore wena o ka be e le gore go ne le motho e leng gore o ratana le yena goba ke kgale o ratana le yena gomme Mmamncane a tla e leng Mahatebe ge a fihla a bolela gore yena o tlo kgopela go ba gona ka gare ga relationship ela Mamkhulu a mmotša gore o tlo kgona go tsena ka gare ga Isithembu nna ke eng se se go gapeletšang gore o tsene ka gare ga Isithembu Mmamncane e le Mahatebe a bolela gore yena o ba a senka a dutše a nna ka go tsena ka gare ga Isithembu mara ge nako e ntše e ya a ratana le Baba Mkazi ke gona mo a realizitšeng gore o tlo tsena ka gare ga Isithembu ka ge e le gore ba na le ngwana and then ngwana o swanetše gore a golele ka gare ga senemi ya bopapa ga go santse gore a godiše ke papa gagwe Mamkhulu ke ga maketse are and then le na le ngwana ke sa tsebeng ka ena ngwana ga go na le mengwaga mekae Mahatebe a bolela gore ngwana bona o na le 2 years seo se bontšha gore ke gale ba data a re tsebe gore o bile le ngwana ka morago ga nako e kae ge ba ntse ba data Mamkhulu a napa re be ke sa tshepe go tabo e bolela a ke itshepe because monno a tsanga ka bona le gore go ne le motho e leng gore o ratana le yena go ne le di-changes tše e leng gore ke di bone mo go yena jale tabo e bolelang ya mmakatša Baba Mseleko ke ga swabile a re Mahatebe a se a dira gabotse ka go di-introduce ka go bolela ka ngwana be a swanetše gore a thobe ka go bolela gabotse a se ka ba tsenya taba ngwana be ba e tlo e tsenya gare ge ba ntše ba šetše ba bolela ba mo kgopetše gore ba nyake gore a tsene ka gare ga Isithembu jale ga a šetše a no thoma ka go bolela ka ngwana tabe o e dira gore Mamkhulu a nape a kwate gomme Baba Mkazi yena le yena o rile mosadi ola Mmamncane a se a dira gabotse ka go bolela ka ngwana e leng gore o gona mara Mamkhulu o ile a re yena o bona e le gore Mahatebe ke motho e leng gore wa ithoba ke motho a ikokobetša jale ge e le gore wa ikokobetša a gona le bothata gore a ka tsena ka gare ga Isithembu ba tla ba thušana go dula le monno ka gobane ka ge e le gore le gale o šetše a dula le yena ga a šetše a dula le yena a go itse gore ba ka kgaogana ba ka no bolela gore ba tlo kgaogana ba se kgaogane jalo o dumela gore se e leng gore se diragetše se diragale gomme mokgotsi ya Mamkhulu a napa a botšiša Baba Mkazi gore e le gore ke eng se se go gapeletšang gore wena o nyake le mokgotsi ya ka Mmamncane go thomaneng o le ka gare ga ntho e leng ka gare ga yona ke ga bolelela mokgotsi ya gagwe gomme ko re bona Baba Mseleko a ba botša mokgotsi ya Mamkhulu gore ke tlo kgopela gore o dulele ka site gore nna le Mamkhulu re kgone go lebellana gabotse o dule kgauswi le nna le Mmamncane cause o bone gore mogotsi wa Mamkhulu a ka ba tsoša ditaba tše e leng gore a se tšona ba felletša e le gore ba lwa gomme batho ba bolela gore a ba nagana gore mogotsi wa Mamkhulu e ka be e le gore le yena o rata monnola o nyaka o ratana le yena goreng a bolela ga kudu ke nagana gore mogotsi wa Mamkhulu o bolediša ko gore o a makala gore Isithembu jwang ka gobane Isithembu o tsebe gore ga se sa tlwaelega se gona se a diragala go ne le ba e leng gore ge ba le ka gare ga sona ba hlomphana ba kwešiša gore re batho ka mokana ga rena re swanetše re phedišane mmogo mara go nne le ba ba e leng gore basadi ba e leng gore ge ba tsena ka gare ga Isithembu ba hlokometsa basadi ba bangwe ba e leng gore ba gona ba ba koša bohloko gomme ya felletša e le gore e ba dintwa ga go be monate o mongwe bile o felletša e le gore o nyaka le go divorca ka gare ga Isithembu ke jona tšeo and thank you so much for watching please don't forget to like and subscribe lerato ke leo tada